Hujan deras yang mengguyur Kabupaten Pekalongan dan sekitarnya pada Rabu petang memicu sejumlah bencana alam berupa tanah longsor dan pohon tumbang di beberapa wilayah. Longsor dilaporkan terjadi di wilayah Mendolo yang berdampak pada akses jalan penghubung Karanganyar-Lebakbarang. Longsor juga terjadi di jalan utama penghubung Doro-Petungkriyono. Selain itu, sebuah pohon tumbang dilaporkan menutup sebagian ruas Jalan Bodren, Kecamatan Tirto. BPBD Kabupaten Pekalongan bersama tim gabungan langsung melakukan penanganan di lokasi terdampak. Saat ini jalur Doro-Petungkriyono sudah dapat dilalui kendaraan roda 2 dan roda 4, sementara akses Karanganyar-Lebakbarang masih terbatas untuk kendaraan roda 2. BPBD mengimbau masyarakat tetap waspada mengingat puncak musim hujan diperkirakan masih berlangsung sepanjang Januari.